काय? जय भीम। जय भीम, जय भीम। देवीदास विठ्ठलराव सोनाळे किंवा संजीवनी देवीदास सोनाळे। ओके, असं ओके, करा, ओके। सत्कार। जय भीम सर। सत्कार मध्ये लिहा त्यांचं नाव। आता थांबा ना, काही नाही, सत्काराला टाइम आहे अजून। आज एक पूजा म्हणजे त्रिशरण पंचशील होईल। कोण आहे ते? वंदना होईल, बसा तुम्ही। त्याचं नाव लिहून घ्या। देवीदास सोनाळे। डीजे वाले। हां? डीजे वाले। डीजे वाले? आपल्या प्लॉटच्या मागचे। हो का? जाऊ दे। हे, या, या, बसा। पाठीमागं, पाठीमागं। ये भी माइक चालू करा ना। चालू करा। हॅलो। Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vihālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Na ca hitvā cittavisuddhidassanā vimalāgandhanavilepanadhāraṇa maṅgalavibhūsanadhārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Uttasenā mahāsenā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Vanagandhaguṇopetaṃ etaṃ kusumasantati pūjayāmi munindassa srīpādasaroruhe. Pūjemi buddhaṃ kusumena nenaṃ puññena metena labhāmi mokkhaṃ. pupphaṃ milāyati yathā idaṃ me kāyo tathāyati vināsabhāvaṃ. Ghanasārapatiṭṭhena dīpena tamadansinā tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tamonudaṃ. Sugandhikāyavadanaṃ anantaguṇagandhinā sugandhinā gandhena pūjayāmi tathāgataṃ. Buddha dhamma ca saṅgha sugatānubhāvā dhātu adhātu gabbhe laṅkāya jambudīpe tidasapuravare nāgaloke catūpe sabbe buddhassa bimbe sakaladasādise kesalomādidhātu vande sabbepi buddhaṃ dasabalatanūjaṃ bodhicetiyaṃ namāmi. Vandāmi cetiyaṃ sabba sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhi buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yassa mūle nisinno va sabbaharivijayakkhā patto sabayuttaṃ sattā vande taṃ bodhipādapaṃ. Ime hete mahābodhi lokanāthe pūjitā ahampi te namassāmi bodhirājā namastu te bodhirājā namastu te bodhirājā namastu te. Sakalavidyāvidhurañāṇaṃ devarūpaṃ sujīva nimalacakkhu kaviraghosaṃ gauravaṇṇaṃ sukhāya abhayacittaṃ nibbhayakāmaṃ suratadhammaṃ supema viratarājjaṃ sujatanettaṃ bhīmarāvaṃ sarāmi bhīmarāvaṃ sarāmi bhīmarāvaṃ sarāmi. Divyaprabharatnatu sādhuvaradānatu kulabhūṣanatu bhīmarājā sakalavidyāpati jñānasatasaṅgati sāstrasāsanmati buddhitejā paṅkajā naravarā ratnasvajana uddhārā bhagavanta āmaca kharā bhakta kājā caudhāra saṅgarī sastradharī tākharī kāpilārī urī rodrarūpā muktipatha koṇatā जीर्णस्मृती जाळिता उजाळिल्या गतिका मार्ग साजा राष्ट्रघटनाकृती शोभते भारती महामानव बोलती सार्थ संज्ञा. शरण बुद्धास शरण धम्मास शरण संघास मी भीमराजा भीमराजा भीमराजा. परित्राण. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya bhave nibbānudāyaka sabbadukkhavināsāya bhave nibbānasantike bhante anuggahaṃ katvā parittaṃ brūtha maṅgalam. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Ye santā santacittā tisaraṇaṃ saraṇaṃ etaṃ lokaṃ tareva bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagaṇā byāvaṭā sabbakāla. Ye te ayantu devā varakanakameya merurāje vasanto santo santosahetu munivaravacanaṃ sotumagga sumagga. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā mayhaṃ kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsanaratā samādarayitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampica lokassa devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ sukhī hontu saha sabbehi parivārehi ñātino, anedā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā uṇhiyato vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādī nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato. संकल्प। Sabbe sukhī hontu, sabbe paritthu khemino, sabbe bhadrāni passantu, vimucci dukkhamāgamā. Yānīdha puññāni samāgatāni, yāni āyatike, sabbe bhūtā sukhino bhavantu, rakkhantu sabbadā. Haranti baliṃ appamattā. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu pacchitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu cittasaṅkappā, cando paṇṇaraso yathā. Āyu ārogya sampatti sabbasampattimeva ca, tato nibbānasampatti iminā te samijjhatu. Sādhu, sādhu, sādhu. Buddhaṃ namāmi, dhammaṃ namāmi, saṅghaṃ namāmi. Gaikwad सर, पुढील सूत्र। यानंतर लगेच बुद्ध आणि त्यांचा धम्म ग्रंथाचे वाचन होईल। राजगाव शहराचे पोलीस कोषाध्यक्ष रमेशजी गायकवाड सर हे ग्रंथ वाचन करतील। सर्वांनी शांततेचं सहकार्य करायचं आहे। माईक, माईक। बाई, तुम्ही तिकडे बसा ना, बरं। एवढ्या? द्या ना। द्या सर, ते द्या। तिथं पुढे जा ना। कशाला? हा? आता ते लिस्ट करा। कागद कुठे आहे? सर्व महापुरुषांना दिवाळवंदन, सर्वांना सप्रेम। कागद घ्या ना। काहीच लिहिलं नाही का? ही वार्ता झाल्यामध्ये ब्राह्मण कुलपतीच्या कानी आली। त्या आपण करू राहिलो, ते पाहुणे मंडळीचं वेगळं, आपल्या शाखेच्या वतीने वेगळं, त्यांचं वेगळं। हां। हे काय आहे ना? तिचं आता कसं, तिचे मामे, मावश्या, मामे त्यांचे आणि आपल्या शाखेत भारतीय बहुजन महासंघ शाखेच्या वतीनं, जिल्ह्याच्या वतीनं, तिच्या नातेवाईकाच्या वतीनं अशी तीन चार लोकांची नावं। स्वागत ना? राजभाऊ शाखेची सुरुवात करा। पहिले स्वागत राजभाऊ शाखा करा, नंतर जिल्ह्याची करा, नंतर तिथे तुम्ही करा ना। मामे करू। ते तर झालं, तिचं स्वागत आधी करणं आपल्याला, ते नंतर ते झालं, त्यांचं स्वागत आपण करू त्यांचं। त्यांना त्यांचं करायचं की नाही? सरांना बोलू ना। मग आता शाखेच्या वतीने आपण धुळे जिल्ह्याच्या वतीने ही जाते. असं करावं लागेल मग वेगळं वेगळं. पाच सहा जण आहे ना. नावं घ्या सारे, ज्याचे ज्याचे हक्क नाही, जेवढे घ्यायचे तेवढे नावं सांगितले. ते पाहते बाहेर. पाहते security. आहे, आहे, आहे. हो. हो ना, हो ना. प्रवचन घ्या ना. प्रवचन घ्या ना. हा, घ्या, घ्या. प्रवचन घ्यावं लागेल. प्रवचन घ्या. आता हे झाल्यानंतर जातो मी, तुम्ही हो. हा, हा. बापरे बाप. हो. ते कुठं नाही जात, कुठं? नाव पुकारलं की येतात ते, त्यांना नका बोलू. लाईव्ह करा. लाईव्ह आहे का? लाईव्ह आहे? लहान घालते ते दादा. लेडीचं नाव काय? प्रतीक्षा. लहान, एवढी छोटी घालते. लहान आहे. सोनाली का? कल्याणी. सोनाली. कल्याणी. मोठी ना कल्याणी? मोठी कल्याणी. नंतर कल्याणी, शांभाऊ. कल्याणी, सोनाली. मिताली. मिताली, सोनाली. हा? मिताली, सोनाली. महिला नंबर. हे जर नाही आलं तर मग तयारी नाही करायची. हे जर नाही आलं तर तयारी नाही करायची. हा. हो ना, हो ना, हो ना. नाही ना. तुमचं आहे ना तिकडं? आहे, पण मग मी म्हणलं, हां, मग कोण नसलं तर मग अवेलेबल. प्रवचन का? मग जर अवेलेबल नसेल प्रवचन, तर मग मी आलतो. हे मधला ना, काढूनच टाकतो ते. तिला म्हणायला तू झालं नाही. अहो, रांजणगाव शाखेचे चार पाच लोक घ्या, जिल्हा शाखेचे दोन चार घ्या, वेगळा वेगळा ग्रुप घ्या. विषय भाद्रपद पौर्णिमा आणि पराभव सुत्त आणि त्याची कारणं. दोन गोष्टी. पराभव सुत्त व त्यांची कारणं. उपाय. हो, इकडे या, इकडे या. हो, हो. हां. ते फोटो काढायचा होता, हार काढायचा होता फोटोवर. शाखेचे दोन चार नावं. ते झाकलेत. ते बाबासाहेबांनी जे छोटा हार घातलाय का, तो झाकलाय, तो काढा. सर, बोला ना. काय बंद केलं? शिट्टी बंद केली? हां, हां, हां. हां, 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 हां. सगळंच काढून टाकलं. म्हणजे कोणी केला ते बंद? हां, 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 वरचं. म्हणजे आवाज बंद कुठून झालाय? ओ, अरे, ओ. हॅलो. बरं, राहू दे, राहू दे, राहू दे, राहू दे, राहू दे, राहू दे. त्याच्या मनात. हो, सर, सर, जा. हा, टाक. झालं ते. ओ. हॅलो. अरे, काऊन काढले? त्याला सांगितलं. ओ. अरे, काय सांगितलं, काय केलं? Hello, hello. त्या फोटोवरला एक हार काढा, तो बुजलाय चेहरा.